Паллӑ кинорежиссерпа пӗрле асра юлакан хавхануллӑ тӗлпулу. Вырӑс географи пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче документлӑ фильмсем ӳкерекен SkyFest компани ертӳҫипе Алексей Никулинпа пултарулӑх каҫӗ иртрӗ. Ун умӗн режиссер республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗ. Алексей Никулин малтанах географи пӗрлешӗвӗн попечитель канашӗн ларӑвне хутшӑнчӗ. Чӑваш Ене туристсене илӗртес тӗлӗшпе пирӗн регионпа пӗрле ӗҫлеме килӗшӳ алӑ пусрӗ. Унтан Чӑваш патшалӑх университечӗн хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Ирӗклӗ калаҫура студентсем кино ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе кӑсӑкланчӗҫ. Нумайӑшӗ хӑйсем те тӗрлӗрен роликсем ӳкерме маҫтӑр. Анчах та ӑслӑлӑх шайне ӳстерес тесен пултарулӑх ӗҫӗнче сахал мар вӑй хумалла иккен. Алексей Юрьевич кино ӗҫне тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче пуҫӑннӑ. Малтан ҫар ҫынни пулнӑ. Яланах ҫул ҫӳревре пулнӑ май историпе кӑсӑкланаканскер документалистика юхӑмне кӗрсе кайнӑ та. Ҫапла вунӑ ҫул каялла географи пӗрлешӗвне пырса лекнӗ. Унтанпа чылай кӑсӑклӑ экспедицире пулса курнӑ. Ҫӗршыв тавра ҫаврӑннӑ теме те юрать. Аудиторире пухӑннисене вӑл Калининградра ӳкернӗ Пиллау хӳтлӗхӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштаракан документлӑ фильм кӑтартрӗ. Кунта пирӗн хӑна вӑл ҫул ҫӳревҫӗ. Эпӗ те ҫул ҫӳревҫӗ велосипедпа ҫӳретӗп тата кино ӳкеретӗп. Эпӗ паян танлаштартӑм унӑн ӗҫӗсемпе, хамӑн ӗҫӗсемпе. Ҫӗнӗлӗхсем илтӗн-и хӑвна? Ҫӗнӗлӗх хам валли илтӗм, малалла ӗҫлеме. Алексей Никулинӑн кино ӑсталӑхне ТЭФИ конкурс статуэткипе ҫирӗплетнӗ. Пултарулӑхра уншӑн вӑрттӑнлӑхсем ҫук. Мӗн пӗлнине вӑл кӑсӑкланакансемпе ирӗккӗнех пайлать. Хальхинче те студентсене сценари калӑплассинчен пуҫласа фильма мӗнле ӳкерсе монтаж тӑвасси таранах ӑнлантарчӗ, ыйтусене хуравларӗ. Питӗ нумай ыйтусем сиксе тухрӗҫ ҫамрӑксен. Вӗсем те ҫакӑн пекех тӗрлӗ экспедицие кайса ӳкерсе ытти халӑха, ытти ентешсене кӑтартмалӑх шухӑшсем ҫитсе пыраҫҫӗ. Пурте экспедицине каясшӑн, сюжетсем ӳкересшӗн. Тен, ҫуралать те пӗр режиссер ҫапла-и? Кам пӗлет, хамӑр Чӑваш ҫӗрӗнче те пысӑк режиссер ҫуралса ӳсессе, паллӑ ҫын пуласса шанса тӑратпӑр. Тӗлпулура Вырӑс географи пӗрлешӗвӗн ҫӗнӗ пайташӗсене билетсем пачӗҫ. Вӑл шутра пирӗн ӗҫтеш Вероника Павлова тата Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн ертӳҫи Геннадий Козлов пулчӗ. Паян маншӑн питӗ пысӑк уяв. Эпӗ Вырӑс географи пӗрлешӗвӗн ҫӗнӗ пайташӗ. Маншӑн пысӑк чыс. Мӗншӗн тесессӗн эп ҫак общество ҫыннисем пирки тахҫанах пӗлетӗп, нумай пӗлетӗп. Ман юлташ урлӑ, Алексеев Дмитрий урлӑ пӗлетӗп. Вӗсем кӑҫта ҫӳренине, мӗн тунине пӗлетӗп. Экспедицисене кайса килнине ӑмсанса итлетӗп. Мӗншӗн тесессӗн ман хам та ҫав пек кӑмӑл пур, кайса килес кӑмӑл пур. Анчах та унта каймашкӑн-ҫке-ха ман шухӑшпа ҫав обществӑн пайташӗ пулмалла. Паян ман тӗллев пурнӑҫа кӗчӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ паянхи куна ҫак хаваслӑ куна эпӗ тахҫанах илнӗ ҫӗнӗ галстука тӑхӑнтӑм. Экспедицисенче тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекенсене яланах хапӑл, ӳнерҫӗсене уйрӑмах хаклаҫҫӗ. Ӗмӗтсем вара Вырӑс географи пӗрлешӗвӗпе пӗрле яланах пурнӑҫланаҫҫӗ. Организацин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче пайташсем ӳссе пыни те савӑнӑҫлӑ пулӑм. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Святослав Петров.